Croeso i Ysgol Aberarch. Da ni isio dysgu pawb i dweud diolch a croeso. Da ni'n ffrindiau i'r Gymraeg. Helo, fy enw fi ydy Tedi. Mae nain fi o Lloegr. Mae dal dysgu Cymraeg. Croeso i'r Eisteddfod yn Boduan! Ymunwch efo ni i ddiolch i'r arwyr Gymraeg. Diolch Dafydd Iwan am y gân! Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, da ni yma o hyd. Croeso i Ysgol Penrhyn Cymru ydy cartref yr iaith Gymraeg. Diolch Phil am y neges bwysig. Dim siarad Saesneg, plîs! Diolch i Owain Glyndŵr. Diolch Myrddin am fod yn archdderwydd. A bob un dim. A oes heddwch? Heddwch! Diolch Dewi Pws am wneud y jocs. Diolch Nico Williams. Diolch tîm pêl-droed Cymru. Diolch i'r tri. Diolch i Dafydd Iwan am roi Cymru ar y map. Da ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, da ni yma o hyd. Da ni'n gwneud celf Beca! Hwrê! Diolch i Ward Davies! Diolch Peter Davies! Da ni'n gwneud celf Beca! Diolch Llion a Bryn Fôn. Fy hoff rhaglen teledu i yw Come On Midfield. Un, dau, un, dau, un, dau, tri, go! Cymru, Cymru, y byd sydd yn Cymru. Cymru, Cymru, y byd sydd yn Cymru! Ysgol Llangybi. Diolch am y hen, hen iaith Cymraeg. Diolch am Cymru. Diolch am yn arweinydd Owain Glyndŵr sydd yn perthyn i ni. Diolch am celf Beca. Rydan ni'n Dyn ni'n siarad a siarad a siarad Cymraeg. Yr unig beth i'w wneud i achub y iaith Gymraeg ydy siarad hi, a siarad dim byd ond hi. Diolch i RS Thomas am hynna. Diolch am y tân yn Llŷn. Diolch am y pethau hen. Diolch pawb am trio stopio Centurion cael ei boddi. Diolch am pawb sydd 'di gwarchod y iaith Gymraeg. Da ni'n neud celf Beca! Diolch i Margiad am sgwennu Tecwyn y Tractor. Tecwyn BB. Enw fi 'di Eve a dwi'n Cymraeg tu fewn a tu allan. Diolch i'r mudiadau iaith. A oes heddwch? Heddwch! Cymru ydy cartref yr iaith Gymraeg. Y iaith Gymraeg yw'r trysor mwyaf gwerthfawr yn y byd. Mae wedi bod yma o'r dechrau. A mae dal yma o hyd. Mae rhai yn cael eu trysor gan eu rhieni. A rhai yn yr ysgol. A rhai wedi dysgu wedyn. A charu Gymraeg yn fwy. Anni Llŷn yw fy arwr i, diolch am gwneud y llyfrau. Croeso i Gymru! Croeso i Ysgol yr Eifl. Mae siarad Cymraeg yn pwysig yn Ysgol yr Eifl. Croeso i ysgol ni. Cofiwch i siarad y iaith Cymraeg yn yr ysgol a tu allan i'r ysgol. Da ni mor diolchgar am y iaith Cymraeg. Diolch am yn iaith Cymraeg. Diolch bod ni'n cael siarad Cymraeg yn yr ysgol. Diolch am gymuned Gymraeg. Diolch am y iaith Gymraeg. Diolch i tîm Cymru. I fynd drwodd i cwpan y byd. A diolch i Gareth Bale. Diolch Dduw am creu gwlad mor hyfryd a iaith mor defnyddiol yw Cymru. Dyma Trefor. Croeso i Llŷn a Peirionydd! Croeso i Ysgol Abererch. Da ni isio dysgu pawb i dweud diolch a croeso. Hi, Joe dwi. Mae plant Ysgol Abererch wedi gofyn i ni yn Asda Pwllheli helpu i hybu'r Gymraeg. Of course, dwi'n hapus i helpu. Bydd y plant yn gwneud cardiau a poster. Sbio? Da iawn. Diolch yn fawr.